Khakchangmani khorang nai tongnai joto takukte bukhuk songno te waisa lamsok phiro hake norok o video ni part 1 no khna khna hayong ni juda juda mothani Christian rok ni borok juda juda khe sakni musungmano borom roi mothao lenglamani sal palelai mani kothoma aboni bagino sung tabuk sinani nangkha bubong kubui lenglamani sal aboni bagui joto Christian non Christian takukte bukhuk songno ang koi sajao sung sini sakbai thang sima rengmano khabera yawi tei ilembak phringnai chonghor pastor father bishop tei pop hai bororokni kokbai simi kha bathak yawi tabuk sung direct bible bijapni saput nanai se subrayungni lama himnani nangkha aboni bagui no puileno sung bible ni yaphang bijap eba Genesis chapter 2 verse 1 ni simi 4 jora nailayana aro hai hinui saka omo haikhe nokharokno tei hayungno tei aro bebak tongmarokno snam baikha salsinini salokhe kaitor bini a snammani samungrok baikha bo bebak tangmani thagui salsinini saloke lenglakha bo salsinini salno bo hamari borokha tei juda khe khaka tamni hinba kaitor a salo bebak samung tangmani mothagui lenglamani sal omo haikheno o nokharok tei hayungrokno snamani laibuma haike takukte bukhuk song ilembakni o kokno ruk sawi tabuk jeng phang phang keno sawi mano lenglamani salke salsinini sal omo bai teibo saimano je salsinini salke kaitor bai hamari rejak sal tei kubuni saldok sal baibo juda khe khakjak sal lenglama sal ungkha kaitor nokharok bai hayungno snammani tei aro tongma rok bebakno snammani samung mothagui lenglamani sal abono salsinini sal hake teibo srai srai ke sai mankha salsinini salke kaitor nokharok bai hayungno snammani kaisa laibuma eba history o kokno sung tei ihi hinui manya kebo kokno gosia ngui tongkhe bo themrang eba guat angma seklayo takukte bukhukchong tabuk haino hai oro tei kaisa kok sung wansuk thai klayo hanba hati barsani salsinini sal se Kristo dormono ruk sawi lenglamani sal ngui tongkhe bo salole salsinini sal ngui tong abono tabuk sung saimanani nango Pia Bible yapangni simi paithak jora pori huibo salsinini bumungkhe gărui tamukhe agini bororok kaitorno borom roi lenglamani sal palelei phaimani khe salsa salnai saltam salbrui salba saldok tei salsinini nise palelei phaio o kokebo ihi hinui mania Pia before Christ eba 46 BC puruni simikhe hayungo puila Julian calendar kari jakha tei hati barsinini mungbo karijakha hake tabukte lenglamani sal palanyani bagui sal coronani nanglia hwnui mano bebakni no bumung tongbaikha takukte bukhukchong tabuk hati barsao jes sal rok tongbaio aborok norok jotono sai mano henba aborong kha kokti sal tang sal krak sal srang sal sangrong sal pha sal tei cha sal hake a sal rokni bisingo bo sal puila kalai tei bo salke paithakni sal khlai jeng saimanani bagui tei waisa bible naiyui nailaigranai phaidi tho phia bible naina sekang kaisa kok jeng haino hai jeng sinani nango honba kok borok bible no naiyawi english hindi ungye bangla bible rok naiya sak jeng abono srai srai ungui manglak tamni hinba kok borok bible ni kok slai thaniwo kwbangma mistake tongo hake tabuk naidi kothma kaham Luke chapter 24 verse 1 Matthew chapter 28 verse 1 Mark chapter 16 verse 1 tei John chapter 20 verse 1 poriwui phang phang ke sawi mano Jisu guthuini thangui basamani a salke hati barsani puilani sal hake a puilani salni mungnono Julian calendar snamjak phuru Sunday eba kokti sal hnei bumung rejakha hake Sunday salno hati barsani puilani sal
hini जों रंबुई मानख्या हाके सालसिनि साल मानजाक नाय o sandini salni simi जों लेखाबै थांखारिंखाखाय bo salo salsini sal manjaknai जों srai srai keno sawi mannai tei bini mungbo manjaknai oko kebo gosia ongoi manglak kebo gosia ongoi tongkhe bo kaitorno se gosia ongbani klainai kaitorni hamari kaitorni laibuma bebaknonok bo gosia ongbani klainai abo ungkhe ilimbago hai hinui samani hai borok bukhukbai ano lobo phiab bekhake angbai chaljakse hinui subrayung samani kok abni bagino baibelo dathak sidak kok dagimung tongmano huyui sakni musungtui mothao lenglamani sal palei marok tabuk o hayungo kupulung keboba puilani salo keboba salbrini salo baksake salbani salo baksake saldokni salo palei tonglaikha takhokte bukhuk song aboni bagino norok kubuino naitugdi tei sinani naidi hake tabuk salcheni ni sal tamni bagui palanya nangnai palaya khe tamo ungnai saimanani bagui part 3 nainini bagui nasingi tongdi abono karibo bible ni teibo kwbangma huijak kubui kothma sinani bagui eba nung nini langmawo bible kwbangma porisugui porifano sinani rungya ongoi tongmani kogrok sinani bagui choyawi nai tongdi khakchangmani khorang aboni bagui nung mannai uram abono karibo nini sakkaham tongnani bagui bithini video rok mannai hake nung ketal naini ongoi tongkhe khakchangmani khorang channel no subscribe play ready tai nung o video no chajagui tongkhani ke nung like tai share khlaidi hake tinini bagai asukno jotrono hambai